Мин Дмитрий Васильев үлэтин уруккуттан көрөбүн, билэбин, сэҥээрэбин, восхищаюсь диэххэ. Кини илиитигэр түбэһиэм диэн мечтайдаан да көрбөтөҕүм. Чемпионат сулустаах ыалдьыта Дмитрий Васильев хаптаҕай кулгаахтаах истибэт, хара харахтаах көрбөт бүөм сиригэр дьоро киэһэ бастыҥ көстүүтүн бэлэхтээри айа-тута турар кэмигэр хата түбэһэ түһэн Бу өҥ-дьүһүн дьүөрэлэһиитэ идэтийии уонна харса суох өйгө оонньууру олоххо киллэрэн иһии түмүгүн тутан олорон дуоһуйа көрдүбүт. Тугу эрэ кэтэһэн олорботторун наада. Уонна куттанар дьоннор бааллар дии. Биһиэхэ таабаппыт син диэннэр. Тоже сыыһа. Конкурска кыттар киһи айдар. Кыттыбат дьоннор кыдьык хаалан хаалаллар били. Салонный мастер курдук. Онтон рано или поздно это все надоест. Уонна дьэ профессияны улахан өһөблээбэтин булалаха. А так маны кыттыһар как праздник была бырааһынньык курдук. Праздник красоты. Дмитрий Васильев экспертээх дьүүллүүр сүбэ кыраҕы хараҕын далыгар туох баар үөрүйэхтэрин көрдөрө биһирэтэ кэлбит конкурсаннар айар түһүлгэлэригэр уу чуумпу. Күнү супту барбыт күрэстэһиигэ кинилэр эр дьон баттаҕын кырыйдылар итиэннэ дьоро киһиэхэ сөп түбэһэр кэрэ аҥар бүрүчүөскэтин оҥордулар. Токуйдаан кэлэр. Табыллыах курдук таптал? Табыллар ини. Биир час. Бэйэм оҥордум. Восточная женщина. Кэнникинэн бу Кыталык обраһын умнан киирэн баран эрэллэр диэммин. Ювелирга да буоллун, ханна да буоллун, үҥкүүгэ эрэ туттуллар. Онно мин манныкка образка боруобалаан көрөн эрэбин бу. Элбэх баай киһи кэлбит уонна наһаа үчүгэйдик таатталар наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Маннык конкурс тэрийбиттэрэ наһаа үчүгэй. Оло бырааһынньык курдук. Бу парикмахерда бары түмсэн, көрсөн, билсэн диэн курдук. Опыт ылсан элбэх үчүгэй саҥаны билэҕин. Бу бүтэһик түһүмэххэ сорудах быһыытынан театр сылынан ханнык эмэ айымньы геройун уобараһын сирэйдиин, таҥастыын, баттахтыын бүүс-бүтүннүү айан, оҥорон таһаарыы бэриллибит. Ый кыыһа уобараһын арыйа сатаатыбыт. Арыйдыбыт быһыылаах. Сирэйигэр баар дии тымныы курдук да? Образпыт барыта театрга сыһыаннаах, ону урукку номохторго баар батта ый кыыһа диэн ол тематын ыламмын хайаат раскрывайдаатыбыт. Мин обраһым икки икки образ. Билбэрикээн эмээхсин киинэтигэр кубулунар кыыстара кубулунар абааһыга уонна кыыска уонна абааһы кыыһыгар. Ол кубулунуутун мин фантазийно баттахха уонна сирэйгэ оҥоро сылдьабын. Болдьоммут биир чаас бэрт түргэнник элэс гына ааһа охсор. Бары да ааттаах-суоллаах уонча эксперт хас биирдии үлэҕэ баал туруораллар. Биир бастыҥы быһаарар уустук. Чахчы да киһи эрэ ноо диэх курдук бары соһуччу уобарастары талан чаҕылхай үлэлэри айбыттар. Биһиэхэ Тааттаҕа уопсайынан мин иннибинэ Варламов Валентина эмиэ гран-при буолбута. Ол кэнтэн мин буолбутум. Онно былырыын Седалищева Нюргена эмиэ гран-при буолбуттара үс сыл субуруччу. Ол иһин бу Тааттаҕа үс сыл субуруччу гран-при буоллулар диэн мин хайдах эрэ онтон олоҕураммын тоҕо биһи бэйэбит дойдубутугар оччоҕуна тэрийбэппитий диэн санааҕа киирэммин бу тугу чемпионаты тэрийэргэ сананнаҕым дии. Бу чемпионакка туох да мөккүөрэ суох Таатта өрөгөйдөөтө. Нейл-мастер Татьяна Бурнашова, парикмахердарга саҕалааччыларга Мария Бондарева, мастердарга Анжелика Тарасенко гран-прини ылан кыайыы дьол утаҕын туттулар. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Саҥа күн Таатта.